Olá pessoal, e aí? Tudo joinha? Espero que sim. Gente, começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vou estar mostrando aí pra vocês a minha rotina de estar lavando roupa aí na mão. Tá bem puxado. Não sei se eu vou conseguir dar conta, mas bora tentar, né? Também a gente resolveu comprar uma máquina nova, porque não dá pra ficar sem máquina. Então a gente resolveu comprar uma. Enfim, gente, é isso. E se vocês gostam desse tipo de vídeo, vai deixando o joinha. E se gostar bastante, se inscreva no canal. E vambora pro vídeo. E aí, gente, ó, tá assim essa bagunça aqui nesse canto. Eu tô conseguindo bater toda a roupa na mão. Essa daqui, ó, é a que tá de molho, é a próxima que eu vou lavar. Esses dois paninhos aqui são panos de chão. Geralmente eu quase não varro casa, geralmente eu uso esse negócio aqui pra já ir puxando a poeira. Aqui tá as toalhinhas da gata que eu vou lavar. E aqui tá já um balde de roupa que eu já lavei. De roupas escuras dos meninos, tem o uniforme do Davi aí. Ali tá os panos de prato pra lavar. Acho que eu vou conseguir dar conta, né? Mas em compensação, como roupa é um troço que demanda tempo, né? Não dá pra lavar rápido. O resto tá tudo uma bagunça, ó. Meu fogão tá uma bagunça, cheio de coisa aí pra lavar. Minha pia tá essa bagunça aí, ó. Tem que fazer almoço. Aí eu tirei aqui o frango. Mas antes eu vou ter que lavar isso tudo, porque eu não consigo fazer nada com a pia assim, imunda. Outra coisa, gente, a gente comprou uma máquina nova. Por quê? Essa máquina é a terceira vez que ela dá esse tipo de problema. Dela encher, começar a encher e ela não reter água. A água começa a vazar por baixo, sei lá por onde, mas molha a cozinha inteira. Então, assim, como já é, acho que é a terceira vez que dá o mesmo problema, a gente achou melhor comprar outra. Mas aí é isso, eu vou aqui mostrando a rotininha pra vocês, como é que vai ser. A roupinha, né, que eu vou lavar, eu vou tentando mostrar aí pra vocês. Will I cry? Will I leave behind broken and crumbled signs, hiding all my roads to you? Uh-oh. And if I fight, will I come to life, calling for all your light, giving all my heart to you. Uh-oh. And I've been falling, I've been lost, and I've been calling on my ghosts. I put it to rest because I'm coming home, coming home. Oh. And I've been carried, I've been dragged, and I've been lucky, torn and sad. I put it to rest because I'm coming home, coming home. I am done, I will stay to find every hidden sign, taking all my roads to you. Uh-oh. And I will fight, I will come to life, calling for all your
starlights, giving my light back to you. Oh. And I've been falling, I've been lost, and I've been calling on my ghosts. I put it to rest because I'm coming home, coming home. Oh. And I've been carried, I've been dragged, and I've been lucky, torn and sad. I put it to rest because I'm coming home, coming home. I'm coming home. And I've been falling, I've been lost, and I've been calling on my ghosts. I put it to rest because I'm coming home, coming home. Oh, because I'm coming home, coming home. Aí, gente, ó, consegui colocar ali a toalhinha das gatas pra lavar. A roupa que eu lavei na mão, eu coloquei pra torcer na máquina. Ó, ela tá bem velhinha, né? Mas é minha companheira de anos. Mas, ó, consegui botar tudo aqui pra torcer. Só que aí, eu achei que ela só vazava água quando ela enchia, né? Quando começava a encher pra bater. Mas não, gente, pra torcer também vaza. Olha como é que ficou o chão. Um pouquinho de água que torceu da roupa se espalhou aí pelo chão, ó. Dá pra ver que tá molhado? Eu ainda vou ter que ficar em pé aí na beira do tanque pra esfregar a toalha das gatas que tá ali. Tem que bater esses panos de prato. Bater não, né? Vou lavar na mão. E talvez aquela roupinha que esteja ali, não sei. Roupa de cama eu nem vou trocar enquanto a outra máquina não chegar, porque tá louco, né? Se eu tirar da cama, eu vou querer lavar, entendeu? Então, tão cedo eu não vou trocar roupa de cama, vai jogando álcool, entendeu? Pra gente poder ir engambelando. Aí eu vou tentar lavar esse canto aqui, porque ficou podre depois desse vazamento todo. Não sei de onde saiu tanta poeira. Da vizinho tá aqui, ó. E aqui, agora eu vou lavar essa louça aqui e vou começar a preparar o almoço. Vou gravar a loucinha aqui pra vocês, depois eu vou gravar pendurando roupa. Gente, não sei se eu vou gravar eu fazendo comida não, porque é pra não ficar o vídeo muito longo, sabe? Porque eu ainda vou ter que dar um jeito aqui nessa cozinha toda. É isso. Amanhã toda lavando roupa. Quebrei. Vou assim. I'm just not tired. I can hear the raindrops fall.
You said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said just to hurt me. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in when I begin to get myself together again. You are back once more like everything's the same. I tried to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. You said it was the last time, but you keep coming back to show me sorry you have changed now. But it's the same old story. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in when I begin to get myself together again. You are back once more like everything's the same. I tried to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. Have to get over you again. Have to get over you. I keep on making the same mistake. I always let you back in when I begin to get myself together again. You are back once more like everything's the same. I tried to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. Have to get over you again. Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Hey, darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car, leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday, baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey, come on now and take my hand. Hey, darling, I love it when it's me and you on the road with a couple of tunes in a car for two. Hey, darling, you know we're gonna have a really good time, driving in the middle of the night when the stars are bright. Pack our bags and get in that car, leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we
Então, gente, finalizei, venci a roupa, olha pra isso. Aqui tá a toalhinha da gata que eu nem quis colocar pra torcer, gente, porque ia alagar o chão todo, ó, tá até pingando ali. Botei ela molhada mesmo no varal. Eu consegui lavar bem, lavei com sabão em pó, no finalzinho eu enxaguei com amaciante lisoforme, então tá bem limpinha. Aqui estão todas as roupas que eu bati e as roupas de Davi, as pequenininhas, eu pendurei lá no varal da sala. Consegui estender aqui os paninhos, ó, de chão que eu botei aqui pra secar. Consegui dar um jeitinho aqui nesse canto, né? Dar uma limpezinha, passei um pano. Tava muito sujo, acho que porque molhou, caiu água, enfim, ficou uma bagunça. Aqui tá uma baguncinha que eu não pretendo arrumar hoje. Ele ficou uma roupinha no cesto que eu também não pretendo ajeitar isso hoje, porque Deus me livre, tô morta. Aqui tá ali meu mop, aqui é um saco de brinquedo de Davi, que eu não sei o que eu faço com isso. Ali tem um baldinho, ó, com um pano de chão de molho, mas eu acho que eu não vou lavar hoje não, vou deixar de molho e vou lavar amanhã. Consegui fazer o almoço, ó, arrozinho fresquinho. Gente, tô morrendo de fome. Franguinho fresquinho. Aqui tem uma abóborazinha que eu ainda vou amassar, mas já tá temperada. Aqui tem um feijãozinho. Aqui, pano de chão, pano de prato que eu vou lavar. Deixei de molho, mas também acho que eu não vou lavar hoje, vou lavar amanhã. Aqui a louça que eu lavei. Agora eu tenho que dar uma arrumadinha aqui em cima, ó. Antes de tomar banho eu vou arrumar aqui. Aqui tá um mamãozinho que eu comi. E é isso, gente. Eu nem vou mostrar minha cara pra vocês, porque eu tô destruída, arrasada, com a mão toda dolorida, as costas arrebentadas. Tá aqui minha companheira de sempre, gente. Onde eu tô, ela tá tão bonitinha, muito fofa. Vou terminando o vídeo por aqui. Eu realmente espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tô vendo a toalha pingando e molhando o chão todo ali. A gata tá olhando, ó, que ela tá vendo pingar ali. Mas isso é de menos, né? Depois eu seco. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Beijo no coração de todo mundo. E tchau!